Amayi ndi bambo, tiyeni tiyang'ane Yesu amene ndi wamkulu kwambiri, amene anaitana ine, ameneyo anaitana inunso. Pali ena sanaitanidwe. Bible likuti nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za nkhola ino. So ndi udabwa kuti zimene zili mkati ndezi utulusa nyanga kuti zigunde zimene zikufuna kulowa. Lero tigulu le nyangazo anzano afuna kulowanso momwe. Titaziyenereza olowalowa sabata ni lathu. Ife na mpingo uje timakhala angelo 10, angelo 1, mitanda 20 kugunda wote alowe. Iyayi tiyantipereke mpata Mulungu akufuna aliyense alowe pa ulendo uchifukwa chipata chomaliza chasala pang'ono kutsekedwa. Mwaichi amene muli kunja muchikhalidwe chokonda dziko lapansi, nthawi yofuna kubwera kwa Mulungu ndi imeneyi, chifukwa tsiku lina sipadzakhalanso nthawi. Ndifuna kuti ndikufotokozereni pa moyo wanga ngati umboni, koma umboniwu mumupemphe Mzimu wa Mulungu akuthandizeni. Sindikungoulula chimenechi kuti chiwonjezere kudziwa kwanu, ayi, kapena kuti tiwonjezere kundidziwa ine mmene ndayendera Satana, ayi, koma kuti pamapeto pa umbonipa ngati nkutheka ana Mulungu mupezepo kuopsa kwa Mulungu amene adapulumutsa ine kuti angapulumutse ngakhale inunso. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Ana Mulungu mmawa uno pa umboni umene ndifuna kuti ndichitire kwa inu, tamverani mpingo wa Mulungu. Munthu ne ndakhalapo di kuchipembedzo cha Satana kwa zaka pafupi 17, osawerengera zaka zimene ndidali opembeza kuchipembezo cha Chisilamu. Tamverani ana Mulungu. Maulendo amene ndakhala ndikutumikira Satana ndiyerekezi, pali ulendo umodzi umene ndikufuna kuti mpingo wa Mulungu ndikufotokozereni, chifukwa ngakhale mwini wakeyo Satana mmene ndinkamtumikira adanena kuti chimenechi ndisadzaulule, koma lero ndichiulula. Chifukwa ndilibe mantha popeza mzaka zimene ndakhala ndi Ambuye ndachiona chipulumutso cha Mulungu, chitetezo cha Mulungu, kugonja kwa ziwanda ndili ndi Ambuye. Ndilibenso mantha kuti ayi chinsanene ngati ndidakantumikira, ayi lero nena. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa sindikuopanso ayi. Pongati mulipo amene mukupembeza be kuchipembezo cha Satana, ndiye muli nawo pano, kamuuzeni kuti chija chaulula. Mpingo wa Mulungu tamverani. Muphunziro lathu la lero ndiulula zinthu 10 zimene Satana adanena kuti nsazanene. Kodi zikumveka zimenezi? Koma zikandikanika zinthu 10 izo, mchita ngongole pano nzabweraso kuti nsamalize. Kodi zikumveka na Mulungu? Chidachitika pa moyo wanga nchakuti mmene ndajoyina chipembezo cha Satana, munthu une ndimakwezedwa maudindo, ndiye ndafika kumwamba wa maudindo onse, kwakuti tsopano ukhoza kumakumana na Satana mwini wakeyo maso ndi maso. Ndiye ine ndakumana nayepo face to face katatu. Satana amene twachimwitsa wanthuyi
ine ndakumana naye katatu. Kodi zikumveka isi? Ndiye choulula changachi ndikufuna ndiulule chiulendo chachitali chimene tidapanga pa 2012 chaka chimenecho mdeti ya 28 September lidali tsiku lopeteka unali ulendo wachitatu kukumana ndakulu amenewa zowawa kwambiri zimene ndaziona lero nina. Tamvera tsiku limeneli ndilosaiwalika hadi pa moyo wanga chifukwa tidayenda ulendo atanditana akuti amwene tabwerani tilinzoti inu ndine tikambirane pali zinthu zokwana 10 zimene ndikufuna kuti ndikuwuzeni kuti zimenezi sindimafuna mpang'ono pomwe kuti munthu obadwa ku dziko lapansi adzazione ndi maso ake, chifukwa ndi zinthu za mtengo wapatali zimene ndazisiya tsiku limene ndinkagwa ndi gawo lachitatu la ngelo kubwera ku dziko lapansi. Ngakhale tinkabwera atatithamangitsa tinabwera chifukwa nkhondoyo tidaluza, koma chipanda kuluza nkhondo tikadakhala tili komweko. Ndipo nkhondoyi tinkamenya kuti tikhalebe chifukwa cha zinthu tenizo. Ngakhale tinkabwera tinkayenda maliwa wawe tiuyang'anabe kumene tachokera kudziwa kuti tachoka kumalo kuoneka bwino kwambiri sitidziwa kuti tisakupezanso. Popeza tidachoka ndi chitsimikizo kuti tathana palibe kukhululukirana watiwonzera kuti tikakhale zadziwika kuti kumeneko sitidzapita konso. Chifukwa chake bwera kuti ndikuonese ndikukuuza zinthu zimene ife ku dziko lapansi pamodzi ndi gulu lonse la unyinji wosawerengeka limene ine Satana mzako m'bale wako iwe tribe ndimaliyang'anira tikuchita chotheka kuti tisokoneze dziko lapansi kuti anthuwa asakaone zinthu tenizo. Chifukwa chake mpingo wa Mulungu lero mu msonkhano uno tiphunzira zinthu 10 zimene Satana ndiyelekezi adandiuza kuti patafuta bwanji usazaime pagulu zimene zinkuta nkulula. Kodi zikumveka na Mulungu? Tamverani ana Mulungu. Tsiku limeneli ndinaitanidwa ndeti dakafika pa malo ena. Malo amenewa ndi pa phiri amati Mount Hermon mwini wakeyo ndeti daima pamenepa. Koma kuchoka kwanga kwa ulendo kuti ndikapezeka pa phiri limenelo tsiku ili silimosi mwa masiku a ulendo aja ndimayerekedwa kuti andayenda maulendo 110 dziko lapansi ndayendera maiko ayi dzoma kakwera ndege ayi ulendowu sudaliwo pa ndege. Unali ulendo woyenda ndi mphamvu za Satana nkumayenda mmene ziwanda zimayendera, mmene angelo akugwa mayendera mwaufiti kapena kuti niyo mumve. Amen mpingo. Yakuti tinjamuka mmawa koma tsiku limeneli la mawa lisadakwane ineyo ndimamva mantha kuti mmawa ndili ndi ulendo. Kapteni wathu mfumu yanga
mulungu wanga kalero tindikumanena satana mawa hakuti ali ndicho atalankhule nani ndipo kudasha mmamawa ndatuluka mnyumba yanga nadabwa kuti kufika panja palibe galimoto iliyonse imene ndikuiona galimoto zanga zomwe zachita disappear sizikuoneka ndayima pamene ndikumva mawu kumbuyo akazanga kundiuza kuti somwangoyima koma kuti ncheuke nukanika ndadziwa kuti kunyamuka kuja kulipa nthawi yosakhalisa chimphepo cha nkhanza chokhala ngati kuti ndayima ku injini ya ndege chidawuzira kunsana kuti fwa ndipo nadziwa kuti achikulira achandira anditenga pa ulendo wokandiuza zinthu zingati 10 zimene adati ndisaulule ana mulungu panotu mpaka 5 kolokule chifukwa zinthu 10 si pano. Ameni mpingo wa Mungu. Tamvera ndi pamene ndimakaona kuti ndafika ngati pa phiri limeneli nditafika ndidaona kuti tsopano maso anga a munthu awa akuona satanayo koma pambali pake panali kagulu ka angelo ndi amandiuza kuti angelo amene ukuwaonawa ndi angelo 200 amene anatsika kudzayamba kuchimwisa dziko. Nkhani yake ichauma ipeza ku Genesis ndiye kusiyanisire awa ndi achauma mva kuti anefili pali kusiyana pakati na anefili ndi anzawo anefile ndeni mati akusiyana bwanji pakuti timangomva zoti kulinda kula anefili akuti awawa 200 ndamene anatsika kukagona ndi anthu amatupi anyama pachiyambi pa dziko gulu kuliwonani limene ankalisogolera ndi uyu ndi akuti unjire zina amene dzina lache ndi Azazelo amene adasipereka pa phiri pomwe pano kuti nditsogolere ndine milandu yonse imene idzakhalepo yofuna kugwera anzanga 200 idzakhale pamutu panda paine Azazelo ndi amene ndi adalimbisana mtima kukatsika nawo amenewa ndiye anefili naso pano kuti mupeze anefili muzipona ndi amene anabadwa angelo aja atagona ndi wanthu. Kodi mukuchimva pamene pochiyewa changacho ndiye kuti origin imene inatsika mu Genesis chapter number 6 mumamvaja amene aja analipo 200 pa nambala yawo kazi kumveka kama ndi atagona ndi azimayi amenewo ndipo amene padayamba kubadwa zima giant achatima wachakuti sipona ndiye kuti pali kusiyana pakati pa Nefili ndi Nefilai. Ameni mpingo ana mulungu musayiwale kunena kuti tikukhala mumasiku osiriza amene sinsinsi ziyenera kuvumbuluka poyera ndipo palibe chimene chikhalebe chobisika chifukwa malo osamawo buku la Masalimo likuti ndidzathawira kuti kuzembera msimu wanu mukapita pansi pa nyanja ine ndili kuti ukaziyalira mapiko ambanda kucha ine ndili kuti
ukakwera kumwamba ine ndili kuti. Now ulendo umenewu asadafike pondiuza zinthu 10 adayenera kuyenda nane ndiye tidayenda malo atatu ndamene ndikuyamba nawo malo amenewa ndisanatchule kaye zinthu 10. Ameni mpingo wa Mulungu. Malo oyamba mpingo wa Mulungu, malo oyamba amenewa munali mulengalenga mmene adapita nani kumeneko adakandionesa unyinjinso wangelo akugwa. Mpingo tsiku limeneli ndilimene maso anga adaona zozizwa kwambiri chifukwa mmene anangomaliza kulankhula ndine kuti wabaona pano ukwaonawa ndi angelo 200 kauluka tupira munthu limachita affect reflect kuti munthune ndili zigawo zinga ziwiri. Kodi zikumveka? Ndikuganiza kuti chigawo cha munthuyo ndi chimene chikundikumbutsa lero kuti ndi photocopy ine calculated statement ya zimene zidachitika. Kodi zikumveka zimenezi? N'chifukwa chake Bible likunena kuti zinsinsi nzana wanthu koma sofumbuluka ndiso Mulungu. Amayi ndi abambo ngati lero ine ndinga photocopy zinsinsi zozama zotere kuli bwanji zinsinsi zanu Mulungu akuzisiwa bwino musachedwe ingomusa ni Mulungu akukhululukireni. Kodi zikumveka na Mulungu? Ndiye titakwera mulengalenga ndikumene ndimo akafika pa malo oyamba. Amen. Malo amenewa tidakakumana ndi ngelo wina amene amadzitcha kuti Onias. Onias mchaka ndikuganiza kuti angelo 200 tidaona pa phiri akugwawa ndiye kuti ankatilondola chifukwa tidafika kumeneko anakaonekera somosi mwa angelo 200 wa ngati undilandira pamosi ndi Lucifer. Unali ulendo wachitatu kukumana naye. Mtafika kumeneko mpingo wa Mulungu ndidapesa kuti kulingati chiboda koma chochinga konseko ndunyinji wa kwanu simulimbana nao mwazi ndija koma nao ja ndienda bwera ndizakuonese face imene ndi madalira kuti munthu akapemphera pemphero lake ndi magnet limakodwa pati silidusawamba pamene. Amayi ndi abambo ine tsiku limenelo tuvilanga lidachita tsembwe mantha kuopa mmene angelowa amapangira interchange akummawa akupita kumadzulo koma wooneka aukali. Pamene tidayima ifepa pakulakatika zinthu ngati miyala yochoka mwa iwowa akuti sikugwaso ndikubwesedwa kwa mapemphero a anthu ku dziko zopempha kwa Mulungu wawo sizidusapa maso ali je akuti koma ukatsika tsiku limene udzaulula ndzakupha. Bwera undiphe ndiyerekezi ndiulula lero ine pano. Kodi zikumveka zimenezi? Zimenezi lero ndikuwauza wanthu lero aitanikaniye zakuchivinda zicha lero azidziwa ana Mulungu sudali ulendo wa masewera. Chimene ndifune kuti ndikudziwiseni pa msonkhano uno ndikuti
tikapitilira kupanga besi bwana mmapempheredwe ine wochoka ku sataniki pa ulendo wachitatu wa ulendo woyenda ndi satana kukumana maso ndi maso ndidakaona fensi kumwambaku imene ziwanda zidachinga pamene pamalekezera mapemphero a wanthu aulesi hani yosausa ine pamenepo ndikukayika kuti chala pemphero limene lankudusa nakayika kwa basi ine ndakayika ndipotsekeka akuti imeneyi ndi boda imene ndimayalira ine ndi ndende imeneyi yowapsa silidusa pemphero la wamba pamene pa ukumva twaibu ine ndikuti akuti nachi chifukwa chimene ndayikira boda imene tsiku lina wanthu adzachoka ku dziko lacha kupita kumene ine ndathamangitsidwa ndiye mfumu imene ili kuseri kwa tchinga limeneli ndiye mwini wake wanthu onse amene amawadyetsa amene amawachiritsa amene amawapasa chovala kuwapasa mpweya mvula komanso dzuwa kuti liwaunikire ali kuseri kwa tchinga liti limeneli zotamvera mapemphero ukuona ndinakhala ngati nusuntha pang'ono ndikuti ndikuona ndiye kumabwera mazinthu ziuchoka pansi ngati mipukutu akuti amene ukuwaonawo ndicha ndi mapemphero ndiye akafika pochinga pa pempheroli limakhala ngati kuti lulondoledwa lapulumuka kuti agwire ngelo uyu lapulumuka agwire uyu lapulumuka ndiye limakhala ngati likusemba akuti udziyang'ana basi kena kulata lapita kuti ameneyo basi ayankhidwa ndizimene ine sinta kuti zikumvekana muno amainda abambo msonkhano uno nimatindinene kuti musakanise kuti kukhala kwathu nkwawamba ayi kumwambaku kuli tchinga la mapemphero limene maso anga adaona ndipo ngati ex-satanist tili kumeneko adatiusa kuti tisasause vanthu kuti kumwamba kuli tchinga koma ngopusa ndithu chifukwa mulungu adatiuza kale kwa Efeso chapter number 6 hakuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndicha ameni mpingo so chinthu chimenechi muchidziwe choyambirira kunena kuti ngati kupemphera kwanu kuchepa mupemphera wamba simulandira tsiku limene ndinadziwa chifukwa chake chimene mapemphero a wanthu samaoneka kuti akapemphera chopemphacho nkuchitika sikumakhala kuti simudapemphe ayi koma pali chotchinga pacha ndiye kuti pemphero langalo amayi ndi abambo likufunika likhale pemphero koma lochokera pa chikumbu mtima choona limene litsichoka pamodzi ndi chiyero akundiuza kuti ukuliona pemphero number 2 ndiye ndikuti akutidikirira uone ndiye pemphero limabwera koma mbali mumaonekera songa tinthu ndiye akundiuza kuti tinthu ndiwationa zofoka za munthu wapempherayo zikuperekeza cha amayi ndi abambo chikristu simia mtu ndikumva pemphera wamba mtima wanga usadafike kukonsekera ambuya pempheralo liuperekezedwa nsibwenzi likafika pamenepa anyamata amango likanka pa chopsa nachi
mapemphero akamatsika akachita backfire akuti ndimasandulisa kukhala moto kuzipinda zamene amapemphera. Chifukwa chake kuli dandaulo, ndapemphera koma pamene mavuto akutani sopano akukulira. Mwachiziwa sopano chifukwa chakati mwachiziwa pemphero lija ngati mukudziwa kuti simunamaliza kukonzeka zilirani misozi zitereba. Koma somati chinsinsi cha moyo wako kuchidziwa kuti nchosakhulupirika nkugwadadala likakapanga backfire likabwera ngati khala la moto nyumba mwanu chwa mavuto uta kukula. Ndi chimene Paulo hakunena pa buku la Efeso chapter number 6. Mpingo wa Mulungu hakuti waliona poda imene ndi kuti aine ndaiona. Hakuti sikoma kwambiri mwana wanga. Chimene ndikufuna ndikuwuze kuti lero ngati ukuona mavuto ku dziko lapansi ndi chifukwa chakuti ine ndinayika chiti chimenechi. Timu imeneyi imachinga mapemphero oyera mtima. Ine zikomo ndamva ndiyeno zikatero akuti tiye ndabe ulendo koma ndiye gulu amainda bambo mumboni wangawu mundimvesese bwino. Ndikufuna ndikupaseniso chithunzi ichi. Iniyo ngati mukulidziwa Baibulo mpang'ono, Satana amalidziwa kwambiri. Kodi zikumveka? Chifukwa chake Yesu akuti chilungamo chanu chikapanda kuposa chalembi ndinda simungathe kulowa mufumu wacha. Na paulendo umenewu umene ndayenda malo atatu pondiuza zinthu 10 zoti nsauze wanthu. Mkuluyi amandipanga lifa ku Baibulo koma ine ndali nsanalidziwe. Ndalidziwa mmene ndabwera ku Chikhristu mukuti kukamwa kwako. Kodi unkanena yapa Satana? Kukamwa kwache Satana. Eti chinga manena licha ili lanenedwa pa Efeso pa. Ndapezerera le. Kamwa kwanu mani. Kodi zikumveka izi? Amandinamisa lero mmene ndabwera ku Chikhristu zoona saulendo umenewu ndayamba kusidziwa ndikumatsatira kuti oho ndiye kuti chimene ndakaona chicha mu Baibulo ndichiti ndichichi. Tamvera wowerenga kodi alipo adatiwerengera Efeso chapter number 6 ndi pamene pali nkhani ya chinga liti limene. Tiyeni mpingo wa Mulungu. Verse number ingoyambira ndi 10 koma nimafuna 12. Koma yambira ndi 10. Mbale chibanda amene. Bakala basi mbale wanga. Na mu verse limeneli mukamamva mawu akuti achoipa cha uzimu nzakumwamba. Ndiye gulu limene ndakalipeza lachoipa nzakumwamba nizoona likunena Baibulozi. Mwambamu ndi department ina ya boma la Satana.
mmene inu wapemphera mukamapempha mapemphero mumafunika kuti mupite ndi mphamvu ya mwazi wa Yesu kuti mukadutse pamenepo kuti mpaka mapemphero akafike. N'chifukwa chake mapemphero kuyambira m'chipangano chakale akhala akukanika kudutsa mpaka pamene Yesu anakhomedwa pa mtanda kuti akalichirikize pemphero lidzipita kukachita nkhondo ndi choyipa m'chakumwamba kuti pempherolo likafike pamaso pa Ambuye. Wapemphera afunika adziwe kuti mmene ndikugwadapo kuli choyipa chotchinga cha mapemphero. Amen. Koma anati nsazanene, koma ine lero ndikunena. Kodi sikumveka zimenezi? Tamverani. Tsiku limenelo akundionesa chigulu chimenechi cha angelo akugwawa, ndi pamene tidaona mkulu wina wa angelo amene amatchedwa kuti Onias. Ameneyi akuchokera mgulu la angelo 200 ma original amene adatsika kukagona ni wanthu kuti ziyambe kubadwa zipona. Adatewa wazipona. Pali mkulu amene amamutcha kuti Onias. Kodi sikumveka izi? Amayi ndi abambo, zinsinsi za Mulungu sizibisikabe ku dziko lapansi. Nachita mwayi kwambiri mmene ndinali kumbindikiro kufuna nkhope ya Mulungu masiku natiziwa mpaka Mulungu wandipasa ena mwa mabuku 7 amene anachotsedwa m'Baibulo. Ndipo mabuku amenewo ndapeza buku losowa la Enoki lija Mulungu walika mmutu. Ndipo buku limenelo la Enoki lili pakati pa zinthu 10 zimene Satana adanena kuti safuna kuti wanthu azazidziwe. Ndipo mwa chimenechi mabuku amenewo akuti adachita chotheka Satana ndi kuwachosa pakati pa Bible. Ndiye m'buku la Enoki ndi mmene akufotokoza za angelo 200 ma origin amene adasagona ndi azimayi ku dziko lapansi. Kodi sikumveka? Ndi ulendo wopweteka. Mkulu ameneyi adatulusa kampukutu kamene ndayenda nako anakapereka kwa Satana. Pamwambapa kanali ndi mawu a Chingerezi akuti 36 element of spiritual darkness. Kodi sikumveka zimenezi? Ndi anandipasa 36 element of spiritual darkness. Amayi ndi abambo, ntatulukanso ku chipembedzo cha Satana ndinkangoganizira koma kumalephera. Koma chimene Mulungu wandichitira pamasabata mona ndiona ziwo satulusa odiowa ndili kumbindikiro buku limene whole book walikaso mutu 36 elements of spiritual darkness. Tichesa ana Mulungu. Amen. Tiziwa Satana magwero ache palibe chinsinsi. Mulungu wandibwezeranso chimenechi kundipatsa kuti mukadziwe ma element okwana 36 odalirika achipembedzo cha Satana. Kodi sikumveka zimenezi? Ameni. Sopano tabwera kusaphunzira mawu a Mulungu. Ngatabwera kusagumula chichirika. Ana Mulungu. Tabwera kusagumula chichirika. Tabwera kusamva mawaja a Mulungu. Ameni. Ikakhala khali imeneyo akuziwa ndinda Mulungu mwini wake. Kati zachilo pita mmakasu. Amen. Muzandisogose. Ameni. Kakuza ndikuti mwamuona chichirike. Miyambire kuti. Ameni. Amayi ndi abambo, Satana ndirikisi hakunjoya pondiuza zinthu zite zimenezi. Koma amanena kuti musauze cha? Musauze munthu. Ana Mulungu. Tsiku limenelo akuti mwayiona fence imeneyi
pamodzi ndi mngelo uyu Onias amene ndiye kalonga amene amalamulira chigulu chonse chimatchinga mapemphero chimene buku la Efeso likuchitcha choyipa msakumwamba. Akuti ndiye ndikupasa zinthu 9 zimene zimapangitsa kuti mapemphero asapite kumwamba. Sindizikwanisa ine masana ano chifukwa sindichedwesa, koma mwina zitatu zinayi zokha. Tamverani. Number 1, mtundu wa zakudya zimene anthu amadya akamapemphera umaletsa kuti pemphero lisapite kwa iwo. Kodi zikumveka zimene? Mtundu wa zakudya. Anthu sadziwa kuti chakudya chimatenga nawo mbali pa nkhondo yomenyana ndi munthu opemphera. Chimatenga nawo mbali pa mzimu wa pemphero. Chakudya chimakwanisa kumufaula munthu olungama ndi kusiya kupembedza moyenera chakudya. Muntolera kodi? Hana Mulungu. Tamvera. Chinthu namba 2 ndi mtundu wina wazovala zimene wanthu amavala akamapembedza Ambuye. Amen. Kodi sikumveka na Mulungu? Anthu sitimadziwanso kuti pali mitundu ina ya mavalidwe imene imaletsanso munthu akamapemphera kuti mapemphero amvekecha. Sinanga ndiye kuti umapanga safe Mulungu koma mu uniform ya Satana. Sadamve wanthu mwaphunzira kwambiri chichewa chikuvuta kumva. Kodi zikumveka isi? Sinanga mukagwada pansi koma uniform imene mwavalayi ndi zizindikiro zonse zacha mwini wake wa chimenechi ndakuti chimenecho chimapangisanso kuti mapemphero asataniso. Sono kuti zimveke bwino ndiye ndinafunika kuti ndiyambe mitundu ya zakudyayo ndiye tithalira zimenezo. Amen. Ndiyambe mitundu ya zovalazo ndiye kuti tithera ziti simmaliza ine chimenechi mundilole ndiulule malotu oyamba amene ndikufotokozawa ndilumphe tamange kwambiri ana Mulungu. Titaona zimenezi ndikundifotokozera zimenezi mundandanda wa zimene zimapangitsa kuti anthu mapemphero awo asaduse pa tchinga limeneli kumamveka mbiri yakuti wena mapemphero awo samamveka chifukwa anadetsedwa mu ubongo wawo. Kodi zikumveka isi? Amen. Munali wa Satana wachisemwenye. Kodi zikumveka? Ziwanda zimakachita bulint mmaganizo. Mukunena kuti mwatembenuka mtima mwabwera kuchikristu koma still inki sidachoke. Chimachitika ncha mukangogwada pansi akayamba kupemphera ankandiuza zimenezo akuti akayamba kupemphera pempherolo limaphatikizana mmaganizo achikhalidwe chawo. Ukupemphera koma ukuona mmene atavula mmene ankaonekera kanda. Kodi limveka pemphero? Akuti mapemphero amenewa ndi amene amapangisa kuti apapasata ndiye tipite tikaonjezere makanema ku dziko lapansi zikakakamire zacha ndi pamene mpaka kumapeto pabwera mpikisano wa chisembwere cholinga chake ncha akadinde mu ubongo wa munthu kugona nako kuti nthawi yogwada kupemphera. Cholinga china ndi chakuti kugonana kwa maganizo kumene Yesu akunena kuti koma mukangoyang'ana ndikunsilira mwatali naye
ndiye kuti tikupanga improve uchimo umenewo tibweresaka nema ndi mipikisano yogonana. Kodi zikumveka zimenezi? Kuti nkalata kala kuti wavala bwino komabe maganizo azibwera maganizo mwanga. Kodi zikumveka zimenezi? Azinduzo tumaona Mwanza nini, Mwanza ukuona Tribe, Mwanza nini, Mwanza nini, ukuona Tribe. Maganizo ngati amenewa akupangitsa kuti pemphero lisaduse woyera mtima amafunika achite delete zolingalira za chikunja, maufiti, mwano, ubwino wakasanu akale, ubwino wa munanu akale, pabwino pawo pabwenza akale, mtakwatiwa musipa chosa pasama kale bosu. Amen. Amen. Hani yosausa tilipa ulendo wapita watu hana Mungu tifunika kukonsa mitima chifuka posa chedwa Yesu ata akubwera sakupeseni mmene mulilimwa. Amainda bambo mundilole masana wano ndi utawe ulendo umenewu akuti Tribe tinyamuke sopano tipite ku dziko lapansi chifukwa ine Satana mfumu yakoni ankatero kalero boma langa lamangika mmadera ngati atatu kumene tili kuno waona nyamatawa ndikuti akuti tiye titsike ndiyo tinabwera ku dziko lapansi. Ana Mulungu tachera ni khutu tsiku limenelo tinaliyendera dziko lapansi koma dziko lapansimu tidayenda malo atatu koma pokana kuti nichezerera yomweyi ndisadasiyambe zinthu 10 zija malo odalirika pa malo atatupa anandionetsa ndiye ndikuuzeni malo amene Satana adandionetsa kuti ndiye kumene kogona mtima wake. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani ana Mulungu. Anandipititsa ku malo andima tsiku limenelo akuti tisadayende makontinenti onse a dziko lapansi tiyambire kontinenti ya kwanu ya ku Africa ndikuyendesa malo 66 amene ine Satana ndimadalira koma malo otelewa sali ku Africa konse makontinenti onse kayalipo folo malo amene walipo toto ya nambala yake ya malo ngati amene ine ndimadalirawa ilipo 162. Ukumva ine ndamva akuti tiye kwera pansana tiyendere kumene kuli chuma changa. Kodi zikumveka zimenezi? Tidayamba kuuluka kuyendera Africa malo mmene amanena kuti ndidziona inemo timata kufika ku nkhalango kowinda ngakuti waona pano ndikutsegule maso amainda bambo maso angawa amatakaona nthaka ndiye masowa amapitilira kupita pansi ndikukayamba kuona miyala ya mtengo wapatali golide diamond chani amalon miyala yochuka yodalirika akuti waona amene wandiye malo amene ine ndimata dziko lapansi lonse likuyi ine fotokozani bwana timve ine ndili pano kumva simene inu bwana mukunena. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye tsiku limenelo tayima ndakundiuza kuti Tribe sopano ndikonse pamenepa chiyambireni kukumana Satana sanambe wandiyitanapo dzina lakuti Tribe. Kodi zikumveka? Amandiyitana mayina awiri amusi yake Ahamadu
Hamidi. Zikumveka? Chifukwa dzina la twaibu komanso ali Satana sangali chule koma apakatiwa ata uchulako pasifukwa dzina la kuti twaibu chifukwa chimene iye adanena kuti ineyo singali chule. Twaibu ali mu sentence mukamachula chinthu china pankhani. Mauwa amatanthauza kuti chinthu chokongola chimene Mulungu wakumwamba kapena kuti Yehova anapanga osati Satana. Mauwo amatanthauza kuti twaibu. Na mumve pano osati kuti twaibuyo ndiye chokongolacho ayi, koma mukamanena mawu kuti mukufuna kumuuza munthu za china chake apo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye ndikuuze chinthu chokongola chimene Mulungu anapanga ndiye muchitchula kuti chakuti. So mauwa ali pa mawu akuti chinthu chokongola chimene Mulungu anapanga. Mukamachula statement imeneyo mchinenerocho mumaticha akuti Ahamadu mwawaona pamenepo. Ine ndikuti tsikoli mmene ukulionera dikira ndikuuze pansipa pakati pa anthu opemphera panabwera Bible. Zikumveka? Ndiye m'Bible mo muli Yesaya chapter number 45. Kodi mulipo werenga? Mukamawerenga Yesaya chapter number 45 amatipasa statement ya malo amene ine ndidakaona, amene ndi malo achiwiri pa ulendo umene ine ndidayenda ndi Satana wa nambala 3 umene unali womalizanso sipadatenge nthawi. Ndi pamene ndimakumana ndi Ambuye mwathana nawo akuluwa bwerani musatumikire mfumu ya mafumu amene ndikumtumikira lero. Yesaya chapter number 45 masanawa ana Mulungu atipasa chinsinsi chifukwa chimene inu ndine tili pa umphawi, chifukwa chimene anthu ochimwa amalemerera koposa. Muchipeza pa Yesaya chapter number 45. Tenti ambe kuwerenga. Niambire verse 1 tisipita ku 3. Yesaya chapter 45 verse number 1. Werenga bwino mbale chibanda. Aha, tima malo satamaki. Sono tuichi nchichewa sichingerezi. Kodi zumveka? Sindizi wa Angerezi mwalemba ulija. Koma nuwenga ine chincha nchichewa ndiye mumveja chichewa. Amenewa ndi malo achitatu amene Satana anandiuza kuti ndi amene ine ndimayang'anira, ndipo kumeneko mfumu nakayipeza ikuchokeranso pa angelo omwe aja 200 mkulu yamamutcha kuti Asimodeus. Ndiye mfumu ikuyang'anira angelo otetezera malo obisika amene kuli chuma chimene tikusaukira kuchipezachi sichili poyera. Mwini wake Satana adachita koma tunchochita kuchita kuphangira chifukwa miyala ayi ndafunsa ndapangati.
ndafusaso ndikuti akuonekerayo Diamond udapanga ndiyo akuti tatani zinthuzi tampangirako chifukwa ananena kuti ineyo ndiye mfumu ya nthawi yacha ndiye ufumu umalambulira wopanda kanthu ndiye ine ndinatenga malo amene wakukhalacha amayi abambo tadika ndikuze anthu ena mukamafotokoza kuti ayi atwaibu sanatuluke sataniki manena ndimamvapo pakuti mmagulu zolankhula zacha za anthu amayi abambo alipo munthu amene safuna ulemera alipo munthu amene amafuna umphawi ineyo kwa Afrika kuno pano ndayima pano ndikudziwa malo 66 akuti ndingotenga khasu ulendo ukaimba kuti ineyo ndili pano ndimadziwa malo angati 66 kwa Afrika kokha mmene ndikoza kupita kwa zamtalking khasu paja ngokayamba uta kukumba chigolire chino makana ninacho kodi sikumveka simene kodi chikuchitika ncha malo amenewa asimodisi akutanthauza kuti chifumbi asimodisi ndi chifumbi kasikumveka simenezi now anyamata angerezi akamayenda kuyeza malo apamwamba amene kumapezeka miyala ya mtengo wapatali asimodisi amachita kava malo machini kulephera kuta kufikapo chifukwa ndi malo otetezeka. Yesaya chapter number 45 verse number 3 Mulungu akuuza Koresi kuti ndidza kuonesa iwe chuma chokhala kundima. Sakumva wanthu chuma chili kuja kundima pakufunika lero masana wano chinthu china chake chichitike kuti tikhale ndi mwayi amayi abambo otenga nawo chuma ngati mmene adakatengera Koresi. Mwayi wa Koresi lero ulimu chifukwa chake amene akuchita kafa chuma chimenechi ndi mzimu wa Satana. Ndiye kuti nanenso ndichipase ndikufunika mzimu wacha divinity versus divinity. Kodi zikumveka simenezi mpaka pamene inu ndine lero tingakonse mphulupulu zathu ndikukhala mbali ya Mulungu nitikhala ana ya Mulungu mu mzimu mpemphero ndi choonadi ndi atiperekeze akatitengere chuma chotani chobisika kuti atipatse koma weka putuputu wakulephera mpaka utajoyina sataniki iweyo kuti uchipeze chinthu chifukwa chotetezedwa ndinda ameni pingo. So malo amenewa Satana akuonesa kuti ndikumene kumagona chuma chanda. Ndiye Bible likutiuza za chuma chakundima. Inenso Satana ananditenga ndikundionesa malo andima mmene muli chani chake muli chuma chake. Amen mpingo. Na mtadika ndikuze pagulu limene lilangelo amenewa panalika department kena kamene akuti kamapanga protect chumachi chakundimachi kuti asachipese munthu wamba. Ndi amandiuza kuti gulu ili ukuliwonani limapita sokumakomo kwa anthu kukabisa chuma. Kodi mukumva na Mulungu? Kutera ku nyumba mwanu muli mnyamata wochokera kwa Simodisi amene amabisa cha munayamba kugwirira ntchito paja mungalephere kuvomera mfundo ndi kunenayi mpaka lero osapesa kulimbika mmalimbika kuja. Anyamata wochokera kundima akuti amayenda ndi anagawa kupita mmakomo ndi chifukwa chake kupemphera chipempherere chakhumi chiperekere koma palibe ngakhale mdalitso uliwonse umene ana Mulungu mukuta mukupeza. Lero muchidziwe anali malo achiwiri pa ulendo womaliza
wakukhala kwanga ndi Satana anakandionetsa kumene kumakhala chuma chake. Chuma cha Satana chimakhala kumalo obisika ogwirika dziko lapansi, kungoti ziwanda zimodzi chifumbi chimachita kava malowa. Angereza akamayenda mtima chini tawo malowa ena mabisa cha osaonapo khala ngati palibe kanthu. Ana Mulungu, muganiza kuti ine lero ntazifuna ndalama zimenezo ndidikira kuti ndzapemphe kwa inu? Ndipasa zinga sinkanangonyamula khasu letu nkukayamba kukumba ndakutamvera kumalawi kuno ndi kudziko lapansi tili ndi maprofeti okwana 110 amene amatengedwa ndi ziwanda kukaonetsa pamene chumachi chinata. Ndiye kumalawi kuno tili na Yesu. Amen. Amen mpingo. Zimbabwe aliponso, South Africa aliponso, kodi zikumveka, ku America aliponso amene amatengedwa ndi kumakaonetsedwa malo. Zikumveka. Maprofeti onsewa akangoyamba choyamba amajoina business ya miyala. Mwanza kudola kenchichewa chikuvuta beuta tapuleza bwere pano anthu sakumva ndikuti amauza pamene palicha ndi akamayamba amajoina business yogulitsa cha ya mtengo wapatali miyalayo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndazikuza ndali ni migodi 40 ndini mamaini 5. Kodi zikumveka zimenezi? Wapeza kuchoka kwa nda wakupasa ndi malo andima kumene Satana mdierekezi anandionetsa kuti kumene kuli chani chaka chuma chake. Chifukwa chaka mainda bambo nikuchenjezeni lero mukamasaka ndalama, mind you be careful. Kodi zikumveka? Mukamasaka kaya majoina business yanji pasopo chumacho mukuchifunacho chili malonda obisika. Ndiye kumeneku kakulu kamene kakochoka kwa simodisi. Number 3 ndi kumene kumachoka ziwanda zimene zimalemeresa anthu kudziko lapansi. Pamene pandikonse chichewa ndikunena kuti kulemera sataniki ngati. Amen mpingo. Tili nawo ila mtima amene Mulungu na Yesu anapitisa kundima konko kukatenga kocha chuma nkwata taonera kolesi. Amen. Kodi zikumveka simenezi? Amaenda bambo kupatula pambiri imene mumamva ya kolesi pasimene Mulungu adachitira koma kulemeranso kolesi adatanidi adalemeradi. Chifukwa Mulungu anamuwuza kuti chuma chakundima ndidzakuta koma ndidzakupasa ngati liwadi ukachita chinthu ichi, kukatulusa mtundu wanga ku Babulo kubwezera kukachisi. Sadamve. Amen. Amene mukufuna upesa ntchito yoti mugwire nayi imene kolesi adagwira. Ndinaye mkulu wina pano amene adakhalako pa msonkhano oyamba umene ine tribe ndinkalalikira. Ndinaye pompano m'bale wanga. Amen. Sikumveka kodi? Ndinaye pati pano amene adapita ku Bangwe ndikukauza mpingo wa Bangwe kuti atwaibu andikuatenga atsikhala ndinda ndi ine kumakhala ndinda ndi munthu ameneyo mpaka liti. Nditamuyimitsa ameneyo ayime pano anditambasula ineyo akuwuzani nkhale sapato imene ndavala time akuwuzani nkhale jakete imene ndinavala pa msonkhano anachita kusonkha wanthu. Koma Bible kuti kolesi pita ukalalikira kecha ukatulusa mtundu wacha mmene ndayamba kutulusa mtundu wa anthu kuupitisa kukachisi onani sapato mmene ndayamba kutulusa mtundu wa Mulungu kuupitisa kukachisi onani jakete. Ana Mulungu
ntchito yoyamba titengekayo wanthu tapitisa kuja chuma chobisika achitani mulungu atipasa. Kodi ndinu wokonzeka masana wanu kulalikira utenga womaliza kumapeto a nthawi kuti tsopano tikalalikira ikhale ngati mphoto kutitulusira chuma chakundima? Ndinu wokonzeka kodi pano? Amayenda bambo, nthawi yakwana yakuti tiliye chuma chakundima. Koma ntchito namba 1 tituluse anthu apite kuja kukachisi. Amen. Pigwa kuti zikumveka zimenezi. Kolesi hakundipasa chilimbikiso. Mumboni wanga wana mulungu nditaona malo andima kumene kumakhala chuma cha Satana. Ulendo okhawo nditamaliza kuyenda ndasala ndi pamodzi. Koma pa ulendo umene untamaliza mene nimakafika ku nyumba kwathu mtauni ya Lilongwe. Kuti zikumveka zimenezi. Kulowa nyumba malangizo ndapasidwa mene ndimabwerera ku tripi imeneyo ndiakuti usakafikire apa koma ukafikire kwa daimo. Ndiye paja tidali ndi daimo kuchipinda. Ujamala chilotuluka pa simenti pa akati paka matola paka malandi. Kodi zikumveka zimenezi. Uyu sindifuna nkampase magwaja, nufuna nkamulipire mayulo. Mayulo uta kugwa. Kodi zikumveka. Gani wanyamala nyumba mwanga wana kupakira ndalama nzikugulani magalimoto. Wapakira zingati ali mene mumonera mumadala ngati tapapo pita ukagule. Nkumagulira nazika zawo ndi zibwenzi. Kodi zikumveka izi. Ndiakuruka fikira chipinda chiti ana mulungu. Ndimafuna ndikuwuzeni chinthu china zimene Satana akunyenga nazo wanthu mulungu ali nazo atipasa. Musakayika na mulungu amene tachakachika ndi umphawi. Lero tenti ngovalidwa ndi mzimu wa Kolesi wofunafuna chilungamo chanda ndikufunafuna nkhope yake. Sitidzakhala bechonchi ayi. Mulungu ali ndikutekera konse komudalitsa munthu. Ndipo lero masanano akuthyola akapicha zitsulo chifukwa cha dzina la Yesu. Chaka cha mawa tikamazapanga sonkhano pano amphawi adzakhala amene amaenda gwaladi azaonesa sapato. Ine niwonesa yanga pa. Amen. Kodi zikumveka izi. Tindi mulungu amene amachita zodabwitsa. Kungolowa kuchipinda kundilipira ndakapeza kuti kulizima kobiri. Ine 2 days utopa nikuyerenga. Mmadabwa kuti amene amapembeza Satana amalemera sanga bwanji. Chifukwa chakuti Satana ndirekezi anachenjera kukayika ziwanda kumene kuli miyala ya mtengo wapatali. Ndiye polamulira dziko lapansi amagwirisa ntchito chipangizo chotchedwa makobiri. Ndi chifukwa chake olamulira anthawi ya pansi pano akamapita pa mpando amakafoka pa manifesto yawo imene adanena kulephera kuikwanirisa chifukwa amakakumana ndi Asimotesi. Kazi kumveka zimenezo. Msankheni muone kula Asimotesi akampeza ali chithumba cha makobiri. Akangoyengeza electoral commission. Awina ndi Asimotesi wa chithumba. Zikumveka zimenezo. Kachilungamo kacha kapita. Kodi zikumveka zimenezo. Ana mulungu tentifune nkhope ya mulungu kumapeto a nthawi ya pansi pano. Ndicho chimene inu ndine chingatithandize kuti tikafike kwathu kumwamba. Amen. Mpingo wa mulungu. Amenewa ndi malo aku Afrika amene ine ndimadziwa alipo cha 66 mpaka ndi maina omwe ndi maiko omwe ndi madera omwe. Amen. Chifukwa chake pamene ndinalandira Yesu diso langa sili kuyang'ana ku siliva ndi golide
ndikuyang'ana kwa Mulungu. Koma kutekera kulipa na Mulungu ntafuna kubwerera kwa Satana ndikudziwa kumene ndingakaiteke ndalama. Amen. Koma ndimasiya kodala chifukwa cha dzina la Yesu. Podziwa kuti chuma cha dziko lapansi chochipeza chifukwa chakuti watumikira Satana chikumpitisa munthu ku Gehena. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake ine ndidasankha Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Masana wano inu anthu amene mukusakasakabe chuma ku dziko lapansi mwa njira ya chinyengo mukukumana ndi chilango posachedwa Mulungu akulanga. Chifukwa onse wolambira Satana cholandira chawo ndi nyanja ya moto. Fachake tembenukani mtima ndikuyang'ana kwa Mulungu. Golide ndi siliva tiziyesesa pasala ndikusogoza mtanda wa Yesu Kristu kuti iyeyo Yesu wafera pa mtanda akhale thandizo langa. Kodi inu ndinokhonseka kutumikira Yesu ameneyo mutasiya chuma chonse? Namba 2, ndakuwuzani kuti anandionesa malo acha andima kumene kumakhala chuma cha Satana. Tinayenda ulendowo kupita ku Europe. Sana ndiuze tu zinthu zingati ngati nkuliza ndege ichango yamba kumene sina tente. Amen. Amen. So chimenechi chachiwirichi ndimafuna ndikupaseni chithunzi kuti ngati mumaliona dziko lapansi kuti lapombonezeka kwambiri ndi malo andima amene Yesaya akwataniwa kumene kumakhala chuma cha Satana chimene chili kundima amachita kava ndi iyeyo. Ndi chifukwa chake nthawi zonse chipembedzo cha Satana chimalipira anthu. Ndalama ndali nayo ine yosagwirizana nsukulu. Kodi zikumveka zimene? Sina misiri sindiziwa chilichonse sukulu ndalibe koma chokhacho chongopanga ubwenzi ndi Satana makobiri amangondipatsa. Amayi abambo musapusisike mutamaliza kulandira chimenecho tili ndi nkhani masana wano imene ikufunika kuti inu muyiganizire kawiri katatu musanatenge moyo wanu kuyika pa makobiri a dziko lapansi. Muumboni wangawu pamalo achiwiriwa amene tidakaona malo akundima ndikufuna inuyo akuchoseni pakuganiza kuti kupeza ndalama kuchalichi ndi chipambano chopitira kumwamba kapena kuti ndi umboni wakuti Mulungu ali ndinu. Amen. Ngati mmene mipingo inayikuta ayi chifukwa makobiriwo amene amawayang'anira ndinda ndipo Satana ali ndi kutekera kopereka kwa amene akwafuna. Chifukwa chake inuyo musatenge mtima wanu kuyika pa makobiri muyike panda. Chifukwa pa nthawi ya pansi pano Satana wakhala kutsogolo malo andima kumene kumachoka chuma iye akudziwa kwa bwino. Ndi akafuna kumpasa munthu koma mulande mawu amadziwa tekiniki yake. Amen. Amadziwa kuti ndikamudusa uku ndikumufulashani makobiri asiya chilungamo. Amen. Sikumveka zimenezo? Anandipeza anyamata amenewo akuti uzandifulasha ngati achoka iwe mbale wache wasimotisi kundiuza chani akuti mbale wanga pali mpingo tasegula inuyo mukakhala akuti overseer kaya overseer ndi chani kaya akuti ukakhala overseer akuti overseer nandiuza bwino overseer chani overlooking uzikalukinga chilichonse chikakhala cha iweyo. Pamwamba anthu onse akakhala pansi pako. Ine ndikuti koma sonoti mukundiyitanira chinthu choti singakwanitsa. Ine sindikufuna anthu akakhale pansi panga. Sindizalola. Kodi zikumveka? Anyamata anzanga akumagulupu, anzanga akumpingo. Sinimafuna kuti munthu akhale pansi panga. Ayi. Munthu azikhala pansi panga pa Mulungu. Ine ndikuti anono akuti akomatu kumeneko amphaka ali ndi salad agalu
Ntauza madam akuti ande tipofunda agalo tikutire to fall. Ayaya akuti kumene kuti kama pita agalo tivire nangati. Agalo azikalandira. Ine ndikuti koma iyo kaza kuti akakuti follow koma mpaka ulo atatu palibe kale. Kwa imene yoyo fi malipiro oka agaluwa ndekuti kwa amayanga thandizo lapezeka. Ati ukundikova ufuna ndilandire makobiri amainga bambo anthu ali ni ndalama zimene akufuna kuti mukapeza koma iniyo musiye chilungamo chada. Ayi chilipo chuma chosasiya nacho chilungamo cha Mulungu. Ndi chimene tikufuna tipempherere pano kuti inu ndine chitita. Iye yaphwanya akapita zisulo mabika achanganena kuti amakabisa chuma ngakhale mmakomo. Amen. Zumveka ine? Ameni. Kagulu kamene katsiku lina tidakalowera mkalasi. Chifukwa chani wanthu amavutika koma chili chosali nacho. Mizimu yosaoneka ndi masoyi imakhala ndi mabasikete kuyenda pafupi ndi ndalama zimene inu mumapeza kapena pa business yanu. Amakhala pafupi ndipo akamagula munthu inu mukamalandira kuti mukuponya pamene mukuponya iye yamayika ka basikete kake. Kodi kumveka zimene? Mukamaliza bero lakaunjika la 120 munakagula kuyerengera la talose 75,000. Kodi kumveka zimene? Azimodis amayenda mtima basikete. Amen. Amakachera kumasala la watu. Oho, zisachoka uko kwa akaunti yake zizalowa kwa accountanti. Accountanti zikalowa kutirejala. Kazi maenda chochoka. Zikachoka kumene ndiye za pesa. Sone kuti nzipese nta amabwera mtima basikete. Kuzachereratu. Umva foni uyoka kunyumba akuimbira. Atsima boto chikulu za aluminium abwera. Chachikulu bwino amunanga. Chakuti kuchitulusa pachiriza. Zaziwa kuti misisi twaiba abwera nchipoto. Madam utanini tengani. Azimodizi kweche wazikola kuponya nkachisaka mzina la chipoto cha aluminium. Kodi zumveka zimene? Timalonda tosa siwika bwino takuti chinthu chomdakuladi koma kuti mukadziwe kuti chinali chiwanda mukadabwe kathedwe kachimene mdagulacho pamwe chathakalekale kungo kusiya kucha ngongole ana Mulungu. Lero ndi tsiku limene Mulungu kuchokera maumboni wangawo angakumasuleni kukutulutsani mukapolo wokhulupirira zinthu zimene sizingakuthandizeni kanthu. Amen mpingo. Ana Mulungu mundilole kuti ndipite pachomaliza kuti tipumulire tibwere gawo lachiwiri la madzulo. Amen. Malo achitatu amene ndidayenda ana Mulungu napepesa kale kuti pano nchokapo mkandigwedeza ndiye mukhale pompo koma limene li ndi gawo lomaliza la masanano. Malo achitatu amene Satana adanditenga titachoka kumeneko wandionetsa amainga bambo ndinadabwa kuti mmene tikuulukamu mzinda ndikuona dziko ndikuonali ndiloti ineyo nali woti ndinapitapo kunali ku Philippines. Zikumveka kuti ndikudabwa kuti ndili kucha ku Philippines. Chimene chinchani ndiye kuyang'ana bwino ndikuona kuti ndili pa Gauma kuti kamalo kena amakatcha kuti Gauma kamene panopa kamadziwika kuti ndi Mariana Trench. Inali tiripi yopita pansi pa madzi kumene tili pa doko limeneli la Gauma pa Mariana Trench ku Philippines.
amati tsopano tikupita ndikakuonese boma lomaliza limenenso lidzalamulire mpaka pamene Mulungu mwini wake wa nthakayi ati adzabwere. Pamaliyana Trench Satana anandiyang'ana naoneka wachisoni pamaso panga, anandigwira m'mapewa akuti tikupita pansi. Tikupitapa nditsogole ndine chifukwa nkopsa kwambiri. Titsika pansi pafupi 3 kilomita ndi mamita ache kupita pacha 3.7 kilomita yotsika pansi pamadzi. Malo ano pakati pa maocean ndi malo osama kwambiri. Pamaliyana Trench ndinali pamwamba yerekeza takhala poterepa akuti tikupita kuti ukachione chilombo chimene chinalembedwa m'buku la wanthu a Mulungu kunjaku lotchedwa Bible pa Yesaya chapter number 28. Ukamuone Leviathan, ukamuone Leviathan, chinjoka ndi ching'ona chachikulucho chimene chidzatulutsa ulamuliro omaliza kumapeto a nthawi ya pansi pano. Ndimandalira ndikuti ukamuoneyo nukayika ngati zipembedzo ziti zidzaime akadzatuluka Leviathan. Analimbana ndi boma la Farao ndi wamphamvu, anasunsapo ana Israeli ndi wamphamvu. Ndi ndani amene ndimamudalira pakamachitika chilungamo cha Mulungu, kuti chilungamo cha Mulungu chikalesedwe? Ndimadalira Leviathan. Tiye ukamuone ndili pamwamba pa chilumba cha Kauma Pamaliyana Trench, mpingo wa Mulungu. Madzi okha ine kungu aona, mtima wanga udayamba kuopa. Ndapitapo pamadzi kukachesa ndasungwa na pamadzi mamemedi, koma ulendo uwu malo akundipititsawa niwochititsa mantha. Koma nanga ntani pakuti ndinalika Paulo wa Satana ndiyerekeza. Ana Mulungu ukakhala kapolo wa Satana umapanga chilichonse chimene Satana yakufuna, ngakhale chitakhala kuti si cha saizi yako. Adakutengera ku zinthu zimene sizili za saizi yako. Watengera azibamba ku zinthu za saizi yako. Taliona dziko Satana akuzunza kumtengera munthu ku chinthu chimene si saizi yake. Nanga nzibambo wa 66 years angakone ni mwana wa zaka 80 akwatengera ku chinthu chimene si saizi yawo. Nanga abaya zaka 20 zaka 81 angakwatira ni mwana wa zaka 22 akwatengera anyamata ku zinthu zimene si za saizi yawo. Nanga mwana wang'ono angasute chakumwa chasuta chimene chikulemera kwambiri pamasutidwe aukali ngati chamba, akuntengera ku zinthu za saizi yake. Kodi munthu nkumwa chinthu chakuti akuneneratu 7.1 alcohol kukumwesa munthu. Satana akwatengera wanthu zinthu zimene si za saizi yawo. Zimene Satana akukuwuzaniza na Mulungu si saizi tu zimenezi. Mulephera ulowana zokumwamba akukuwuzani zinthu zimene si saizi yawo. Chokani ku zinthu zimene zili oversize. Yesu ndamene akudziwa mulingo wa chakudya choti muvale. Mwavalayi ndi oversize. Taona ni nchafu ili pantunda. Wakumveka ni oversize. Bwerani, bwerani, bwerani. Ana Mulungu chikopacho si chimenecho ayi. Chachilira njichoncho. Wakutsoka ni zinthu zimene zili za oversize. Mpaka lero sisi lunyenyeka kumutu. Livironi wayamba udula tsitsi. Wakutsoka ni zimene zili za oversize. Si size yanu. Ni moto tu umenewo. Muyika kumutu. Ni moto umenewo. Kuchokera kwa Vimera. Milungu ya cosmetics yosausa kudziko akukupasani zinthu zimene sizili za size yanu.
anandiri mika pa Mariana Trench malo akuti mukamatsika kupita pansi 3.5 kilometer mukupita pamadzi. Kwani mukuganiza kuti malo amene wanu amasevera? Anandiyang'ana nadziwa kuti ndamtengayi ndi half spirit half humans. Mosakayika konse mbali ya umunthu ikumana ndizopweteka kumene ndikupita. Nganamba kundipepesa akuti imenepa ndipo maliza sitipita sokwina. Pepa ndiye zimene Satana amapanga, amapereka mapepani akuti musapitire kwa Mulungu, musamkhulupirire Mulungu. Amachita zinthu monyengerera koma amadziwa nkhope inali yachisoni. Akuti bwera nikuonetse tikakumane ndi Levithani pamadzi. Kodi zikumveka na Mulungu? Ufumu wa Satana kuyambira kale mmene tidaphunzirira anatiuza kuti walamulira dziko lapansili zigawo zingati? Zitatu. Ankachoka makosana ni matchula aja kumwamba kuzayendesa maboma a dziko lapansi. Nthawi yawo itatha analanda ufumu ndi kupereka ziwanda zimene zimayang'anira dziko lapansi. Nthawi yawo inatha ya amenewo ndi ankandiuza kuti tikamadzaponda mchaka cha 2023 koma uzatsika pang'ono 2012 chimene chidali chaka chomwecho. Akundiuza kuti tidzachita launch primary kutsika kuchoka kwa ufumu wa dziko lapansi olamulidwa ziwanda kuti tsopano maboma a dziko lapansi ayambe kulamuliridwa ndi ziwanda zochoka pamadzi. Tiunena pano mukaona zokongola zambiri zosokoneza wanthu zochoka kuja. Mukaona sungwana ophatilisa maso auchoka paja. Musamanti handisamu akaongoketsa yambani mwakhala kayephe kulipo uongoka kwina kuti akuluwa ndi zibambo uyu kufuneka kalika sungwana zibambo nyambano akamayang'ana nsikana nzimayo yang'ana maso nkuganiza kuti koma mwanayo akafanana ndi bambo uoneka bwino. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Tili mu ufumu uti tsopano wazipangizo zolekanalekana zimene tikuziona lero ma latest akuchokera pansi paja. Kodi zikumveka zimene? Ma technology akuchokera pansi paja. Ndiye muulendo wangawu womaliza pa maulendo atatu amene ndakumana ndi Satana apapanso malo achitatu anali kunditsitsa kupita kukaona pansi pamadzi. Koma tinali ku Philippines pa Mariana Trench malo osama kwambiri pa ocean. Akuti tilowera pati? Tilowera pamene amayi ndi abambo ulendo udayambika. Nthawi imene timalowa tonse timayenda chosondoka kupita pansi. Amasalira kwa pang'ono ine ndathamanga pang'ono, iye akwere pang'ono tikuyenda. Ndi ulendo wakuti ukutengera ndi pafupi 1 hour 25 seconds mukutsika kupita pansi chifukwa 3 kilometer sipano mukupita pamadzi kusiyana kupita kuja. Olo mukafufuza anthu oona za madzi akuza ni kuti mtunda wopita pamadzi ndi wovuta kusiyana ndi kupita kumtunda. Amene amapanga zombo zopita kumlengalenga, amene achagaya inse kupita kumlengalenga, dhani amene ali ndi zombo zopita pamadzi. Chifukwa the more you go deeper, the more darkness ikutuluka. Pamene mukulowa pamadzi malingana ndi mmene mukupitira mosama ndi pamene mdima umayamba kuchuluka. Number 2, pamene mukupita pansi ndi pamene force ya madzi imayamba kukangana nanu kubweza kuti mumtunda. Kodi zikumveka zimene?
mukufunika chinthu china champhamvu. Nditayenda mosakayika ndi kuti tadusa half kilometer ndinayamba kumva vibration yakutentha kwa madzi, mpweya wotentha. Ndinaona kuti mmene ine ndatere ndi anandigwira chidendene wachikulire kundibweza cha mwamba, ndakundiuza kuti tili kufupi kuti tikapeze Levithan. Khala kumbuyo chinyama choopsa chosakaza. Ndikuwuze mbiri yache. Buku la Exodo ndi chimene chinadya ana pafupi 200 kupita ku 300 babies munyengo ya Mose. Ndi chimene Mose ankanyamuka mamawa kupita kukathana nacho. Ndipo tsiku limene chimene chichasweka kuvulala, msinja wonse wa Nailo unaoneka magazi. Ukawerenga mbuku la Exodo. Akulu akanali ati ndamene Farao ankadzuka mamawa uliwonse ulendo ku msinja wa Nailo. Zili mmalemba. Kodi zikumveka zimenezi? Amakapembesa chinjoka chake chiti chimene Levithan nicho sausa. Ndikunena apa chinakhuta ndi mwazi wa Aisraeli. Ndicho khuta tiyo kata so sichamasewera pamenepa mene ukumva vibration chachita sense blood ya human. Chifukwa iweyo ndi half human half spirit. Choncho chadziwa kuti kukubwera munthu ndiye vibration ukutani bwera ukhale kucha amayi ndi abambo unali ulendo wopweteka sindi umaduka khala chauku kusendera chakwina kumantha ndikupita kuti nchani ndikuti nipindule ine pa ulendo wopita pansi pa madzi. Wachitatu ndachita mantha nkunjenjemera. Ndi chani chimenechi? Ana Mulungu ngati ndidapulumuka m'manja mwa chirombo chofuna moyo wanga. Yesu adandipulumutsa. Sindizabwereranso. Amene muli komweko kuchipembedzo cha Satana, bwerankoni. Satana ni wozunza. Zinkaoneka ngati ni unjoya pa Mariana Trench. Ndikupita pansi 3.5 kilometer kutsika mwana wa munthu. Ukasewera pa madzi nzirombo zoopsa. Koma moyo wanga udali pa chiopsezo. Satana ndi onyenga, amangonamiza wanthu. Palibe chilichonse chimene mungapindule naye kupatula kutayitsa moyo wanu. Tsiku limenelo ndiyelekezi akuyenda nane mopweteka motere. Tikuyandikira ndiye ndikumva kuti ngati bomba liphulika. Nthawi yomweyo Satana adanditenga ndikundika kumbuyo. Phiko lina lokhala ngati dzanjali anakweza limodzi anandika, ndiye mutu wangawo anandipachikisa pa phewa pake kuti Levithan ndisamamuone asamaone thupi lonse landa laini. Ndiye amakhala ngati akuchinga. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani ana Mulungu. Akuti pa ufumu womaliza wa mtundawu wa dziko lapansi ameneyu ndikufuna kumusiyira udindo alamulire ku dziko lapansi. Taona zimene wagwiriza. Mbali ya uku anali ndi shiti yandandanda wa matchalichi pakidi mmutumu. Sindabwere unyoza chipembezo koma chalichi maina wawo adali pomwepo. Zipembezo talowazi ku dziko lapansi. Levithan adazipanga register zosavomerezeka ndi Mulungu. Zili pansi pa madzi. Wosogolera wobalalika, wolalikira wobalalika, wokumbira wosirira, ambanda akuba
nawo mamembala amakachisi amene ali registered kudzanja Leviathan tamverani sakwanisa kusunga mawu a Mulungu, sangasungenso malamulo a Mulungu, sangasatire zoyikika za Ambuye za Mulungu, nzowalemera chifukwa za Mulungu. Anthuwa ali registered pansi pamadzi, maso angawa adaona. Ndimadikirira nthawi hatwaibu mmagulupu kufunsa mma WhatsApp, tatiuzeni mipingo munaiona. Sindili pano kutchula kayi mipingo, koma ndili pano kutchula inu ndi amene miyoyo yathu ndiye mboni zakuti timanamiza kutchalichi tidakali registered kwa Leviathan chifukwa tikukanika kuchita chifuniro cha Mulungu. Ndiye umboni woyamba wakuti uli registered kutchalichi chitu chimenecho. Ukamalepera usunga sabata ungodziwa kuti am registered kuchipembedzo cha Leviathan. Ukaona kansungwana nkulephera upirira kupatsana manambala kwekulumu koma uli church elder ndiwe memba wa chipembedzo cha Leviathan. Ana a Mulungu tili pa ulendo posachedwa, mfumu ya mafumu ikulisa lipenga ndikapumula nkakafika kwathu, koma dziko lapansi chipumulo palibe. Malingana ndi zimene tidapita pansi pamadzi titasika pa akukambirana ndi Leviathan, ine ndili pambalipa ulendo womaliza ankatulutsa mapulani amene lero akuvumbuluka akuti choyamba kakwirani utsogoleri wa zipembedzo mukagwira ukapolo. Utsogoleri wa zipembedzo mukagwira cha ukapolo. Musikasankhisa atsogoleri oluzya pachoonadi ndamene zikayang'anira cha zipembedzo. Pita mukachoka pamene patu musangopita mukakambirane ndinda Asimodeus akakupa senkonicha makobiri kaya kodi zikumveka zimenezo. Leviathan ukamatuma anthu Asimodeus kuntundako akusunga siliva pansi pa nthaka, akusunga miyala imene ikutulusa mafuta. Kodi zikumveka zimenezo. Zonsezi zili m'manja mwanga. Uzikatenga zimenezo uzikapasa kuti choonadi chikhale chota chosokonekera. Ana a Mulungu mmene ndikunena apa ndikuulula zimene ndikuulula panozi posachedwa yembekezerani kulira kwa lipenga. Tikumalizatu ulendowu akutseka khomo la chitetezero ukakhala pati ayaya panu mpati amayi panu mpati akatsangotseka Mulungu musakokoda sasasekula mayi ndi umene mukuphonya lero akadzakutsekera kunja udzalikumbukira tsiku la lero chifukwa sipadzatsegukanso pamene mwayi udakalipo. Lowera mtuni pa Yesu mfumu ya mafumu, koma Satana ndi ali pa chikonzero chochitira wipe out the entire Christianity kudziko lapansi. Sindikuchionanso chipembedzo chikulimbana ndi Leviathan nukayika ndimbena kusikondera ndalama atsogoleri nakayika kuti mulimbana ndi Leviathan. Ndimmene tikwakondera asungwana azibambo ndakayika kuti mulimbana ndi Leviathan. Ndimmene kusikondera banking konda azimayi zoti alibe chochita chimene amapanga koma kukalowa masheya a 10,000 pa wiki nukayika. Ndakayika kwambiri kuti tilimbane naye Leviathan. Ana a Mulungu zidasi tisiye Yesu wasala pang'ono kubwera kutsakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Utenga womaliza ndikuti khomo la chitetezero lasala pang'ono kutsekedwa. Akangochokapo masautso alipo malinga ndi zimene ndidakaona pansi pa madzi. Leviathan ndikumene ndadziwira
kuti kulibe upresident wopemphera kudziko lapansi. Bodza. Ndi unena ane sindawerenge buku. Thupi lake liti lomwe ali mukuliona pano. Kodi sikumveka zimenezi? Satana wake si feki, mumamumva uyu. 3.5 kilometer pamaliana trench kupita wakondedwa mmene tidafika pansi chinjoka chimenechi chidayenda mosungulira. Mukamachiyang'ana ngati njoka, mukamachiyang'ana ngati ng'ona. Ani yosausa ana Mulungu. Dziko lapansi liyenera kuopa Mulungu chifukwa ndiye mulengi wamphamvu kuposa Levithani amene adawombola ine. Kuti ndipulumuke ine sadali abusa, sichidali chipembedzo. Mukamandiona ine pano si munthu ku dziko lapansi koma wolengayo. Wayandika olengayo. Wayandikira olengayo. Wayandikira zikusonyeza wayandika. Wayandikira olengayo. Mene sikuyendera zinthu. Mene sikuyendera zinthu. Wayandikiradi wolengayo. Nakamena akumwera mwana wanga kunyumba. Kari yosausa. Chikulesera chimwana. Kulepera kumpemperera. Wayandika. Akulepereka bwanjine ndi mbusa. Sichiwuva chimwana wamakuhula. Umahulira nyumba mwanga mwemweko. Wayandika. Wayandika olengayo. Wayandikira olengayo. Amainda bambo angakale pansi pamadzi pali zowopsa zimene Bible lidanena koma umwemba kuli woposa zolengedwa zapansi pano. Amene amaposa Satana, amene amaposa Levithani, ndi amene adawombola ine kundilanditsa m'manja mwa iye kuti lero ndime pano kulalikira. Wayandika olengayo. Mukamationa ife amene tidanjoya dziko lapansi tikubwera kwa Mulungu kukusiyani inu mdzitambabe. Wayandika olengayo. Tili pano ndi chisindikiro ine tribe chakuti Yesu wasala pang'ono kubwera. Ansanga amene Abibu Adamu alira kumaliana trenchi komweko sadakwanitse utuluka. Margaret Kamanga noti Kamanga wachichewayi koma adalemba kuti Kamanga tamverani adalepera kubwerera kumaliana trenchi. Mpingo nkhani yosausa dzana ndi dzulo akaswiri woona zoona akuti amati akaone Titanic. Nkhani yosausa ili mmasocial media akanika kubwerera akuti lidusa kudzera mtundawu akuyiwala kuti pamene padamira chombo cha Titanic is just 17.5 kuti mukafike pa chirumba cha Bermuda Island, the most dangerous place in the world. Tamverani ana Mulungu. Kodi angachite chisolowezi Levithani ndamene amakwesa masitima pansi pamadzi. Akatuluka Levithani kusayenda pamwamba pa nyanja
anakwesa ndege, anakwesa ndege ya ku Malaysia, rekodi ndili nayo. Leviathan anakwesa ndege ya ku Amerika, Leviathan anasisapo zombo zodula saba mwamba zili pansi pamazi, ndiwo mphamvu. Ndameneyo anaufutisa mpingo kuikubuto. Ndameneyo amene adakalowa ndikulamulira Farao nalamulira so Herode kuti kuzika mveka maliro kulama lakera kulirira nache anali Leviathan. Tamvera chipangano cha tsiku limene talowa pa Mariana Trench kupita pansi akuti masiku akumapeto kuyambira chama 2023 kupita uko ndidzafuna magazi kudziko lapansi. Amaita bambo ndikuyembekesera kuphedwa kwa wanthu chisawawa. Satana adya wanthu kudziko lapansi. Akuvulasani Satana. Tiyeni kwa Mulungu. Amene ndiye thandizo lathu lopezekeratu mu nthawi ya masautso. Ana Mulungu ndikudziwa kuti mpando ukupweteka, mukufunika mukadayimirira, koma ine ndiye ndakalipo ndingayime chonchi mpaka madzulo. Ambuye adandidalitsa tunano muno. Ameni mpingo. Simayiona yakwana 2 hours. Bwanji tikadiele. Tionanenso masana. Tidzayambire pamenepo. Amen.